Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, añárar Mamundur bái, keén asó, bála asó né? Ji, alhamdulillah, Allah bála raikké. Ji, alhamdulillah, toi kessú hotá one hoibálla buli hoiyóre añár boin, gura boin Soibáriye join goijjé de dahá zar. Toi masala ki ki óiye de eçé social media mazé beca beci horkot ókkol soler. Toi yiánolla buli hoiyóre koumore, zatire ekkána gorí sáf gorí hoiyóre, keén keén de ekkána gorí hoiyóre, hotá cúndor gorí clear gorí hoiyóre buzaita buli hoiyóre gom no óito né. Eçé to añár boine aiccé hísabe cúndor gorí hoiyóre hotá ekkána gorí hoiyóre buzaita buli bála no óito né. Thík asé, añí hoi cúrute ekkána gorí ar añí hoi, toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi zedún tamam duniyar mazé fura Rohingya zati ókkol asó, añí beggúnor hañsé mani yián ekkán bisar loiyaré házir óiyi, ar Abul Kasim báiyor channel or mazé añí házir óiyi, ar uggwá zibá cóñço boin asé, zibár nam niki Nasima Akhtar, zibá niki Solimor hátatu diriya, Solimor cúddo zino. Ji, ji. Onora beggúne hoi faro, yiántu tokriban ek macor uore óiye, tóile añár boin ibá, zibá niki Takindo Solim asé, Solimor hátatu zi. Ji. Tóile Solime ze tarikor mazé niki kéla cíkaito. Ji. Hé tarikor mazé fua zibá niki ehón maiyafua ibá Nasima Akhtaré biya goijjé. Hítar fua, híte óle ibá zamaiye Solimottu kéla cíkito, cíkito de héçe itara itar ador muhábbot ói, ibá de tomar itar fúañt giyé goi. Ji. Ibá de tomar itar fúañt giyé goi, zaigói baade. Tóile ehón de tomar itara itara giyé goi, zai baade, ehón Solim ma hoódde zibá niki hátatu baf asé, bafe. Ji. Ki itarar góror asfas zedukkún niki manúic asé, mani, bála manúic zedukkún asé, mani, ji, cín beggúnore mani, ze manúic niki honó tonzim loiyaré baza nái, honó uggwá guruf loiyaré baza nái, hé manúicore guruf loiyaré baza asé buli hoi, siyasi zai bisar der goi, fulicot zai report gorer goi, te mani cínore de tomar sokor gúm haram gori félaiye Solime. Ji, ji. Te sokor gúm de tomar haram gori félaiye, tóile héçe añára yó social media beca beci manúicore, ki bole, hotábatta modot gori sai, añárar héçe bout báiyain ókkol aiyóre de tomar goliyóre, añárattú nile nile mamela óiye de, añárar ekká sistem gori do na, en hoiyóre añárare aros gori de beci báiyain asé. Ji, ji. Itara endilla gori añáre tuaiyóre de tomar dóijje, iya, ji, de tomar añí de tomar mamela keén de endilla endilla hoi fari, yala, ar asfas hodún manúic asé de, hégунore foijjonto añár ekana bili hoi ar Solim miya agagura beggúnore baza félaiye. Itara, ji, hoó ARSA r manúic félaiye na. Tóile añí agagura ate, ede héçe honó ARSA r manúic nái, héçe honó, ji, ARSA ye hoi no fare. Ji. Zodi ki ARSA r maincé hoi faitto, ARSA r maincé zodi ki sising goitto, ARSA ye zoltittu zolti endilla ARSA r namor uore zodi ki hone ki hóraf ham goijjé de óile, ji, añára fúnni de sóge dekí, ARSA ye zoltittu zolti yiánore, itarar manúic óile, itara zate mane action loiyaré za. Ji, ji. Te yián amare, tóile maiyafua ibáre bafe zate amare, ibá bóle ek zura hoó sára bóle bafor góror mazé giyé, ek zura hoó sára zamar fúañti dáiye goi. Te, ji, maiya de bafe hoó, ek zura hoó sára kiyólla dáiye goi. Añár góror mazé to cúna asé, tiya asé, hín aiyóre lowá yían ke báil táil di baade maiyafua báre liyé. Aní baade maiyafua báre bóle mari dóri, ar, ji, motto zate amare, ki buli hoile mane ARSA r mane añárar kosor loi zulum goijje, añáre zana goijje, añáre átiyar bari maijje, ong goijje, eng goijje, haspataল zaiyóre zate amare ugiya wa daktorore foisa hábai zate amare report niyalai aní, siyasire bisar der, fulisore bisar der, hodún duniyar mazé Rohingya koumore zate amare adá fol banai félaiye, buijjó né? Ji, ji, ji. Te yiánolla añí hoóidde añár hotá amar golot óit fare, añí bidecor mazé hísabe, musafir hísabe, eçé hono, eçé hono, Solim miya bazai de, eçé hono, añár hono egana nái, añár hono kessú nái. Añí uggwá koumor fua hísabe, añáttu ekkán right asé, koumore zulum ibáre tuli loibolla añáttu ekkán daitto asé hísabe, añí matiyaré gelam, ar matiyaré zair ehóno. Te yiánolla, toi, tuñí ki fusár loiba de, añár cóñço boni ibá fusár loi, ibá tuáñre beggún buzaibo. Kiyólla, ar añí Nasima Akhtar añí toré hoói de hotá ziín hoóbi iín Allaré dhorai, tor góror mazé zodi ki táikko de yíanor mazé zodi ki Kuran Córif tákile, Kuran Córif íbaré aníyaré Kuran Córif ore dóriyaré hobi de, fura koume zana fán. Mani, hono ARSA r fuainde toré zulum no goré de híyan goille goijje, goille goijje hén hobi, no goré hén hoile no goré hén hobi. Allaré saiyaré. Ji, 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 ji. Ji. Hotá hén ne, ARSA r fuainde zodi ki toré zulum goijje, toré dóri loi giyé de óile tui Allar saite ho, tui dora no foribo. Zodi ki no dóile híyan tui hondilla de híyan, yattu fusalla Abul Kasim, añí hoi de dur. Ji, ji, cúkuran, jazakallah. Ar ottu giya goró, tuáñr background haçi felo, tuáñr giya colour lori zargói. Eçé screen or mazé record ói zargói. Tuáñr background en haçi felo, Nasima Akter. Há, thík asé, hala andár ók, andár óile tuáñr hono osubida nai. Hotá kele, esposto bábe hotá hoó buli bazer de tolla hoó, tuáñr eçé net loi ere connect no gorer de tolla hoó. Tóile añí cúkuriya, Nasima Akter, ken asó, hono gom asó no bóin? Ji, gom así, onora ken asón, gom asón? Alhamdulillah, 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 añí bála así. One bála asó, alhamdulillah, cúkuriya. Tóile yián to yar age duwa uggwá bidi bidi ki tuáñr hín añí eçé tuli dóijji. Toi baade yá motto last ottu aiyóre tuáñr maa loi tuñí loi hotá tará hoiyé de hín ó fúinni, kessú tiañ foicá tuáñr mattú kúñzo de hín ó deikki añí, añáttu tiañ 10,000 tiañ lager héng de hín ó deikki. Eçé ar motto aiyóre last ottu aiyóre ar motto añáre ARSA ye zulum goijjé, ARSA ye enilla goijjé. Héng hoiyóre kessú Solim hoó de íba tuáñr hát ate báb loiyóre kessú mamala óiye de hín de hát, tuáñr hát ate báb hoó de ki ARSA r fuainde añár zerfar zulum goijjé, mari dóri loi giyói, cúna candi loi giyói. Inor babote tuñí Allah de Allah Rosulore báfi, zendilla hókke hókke zendilla asé, héndilla goríyore koumore sáf goríyore buzái diba buli añí acá gorí, gura bóinco. Eçé ekdom baraiyó no hobi, homaiyó no hobi, ziyán ódode real asé, híyanore hoiba de. Ekkána gorí sáf goríyore, onek clear goríyore buzái diba cúndor gorí. Fariba né? Buzái di fariba né? Ji, farim ze. Ji, ji, keén keén ede mamala masala ki óiye de? Ede de bana ARSA lla buli hoi bisar der, ARSA tuáñr bafe de asé, ARSA ye zulum goijjé, ARSA ye de asé, añáttu tiañ mari loi giyói, folanar bazar, dosonar bazar, iín hoddúr sóiyi, hoddúr gollot, ekkána gorí or koumore buzái de cúndor gorí. Hotá buzá no zar? Ji, buzá zar. Ji. Añí Muhammad Arfatore biya goijjí de añára nize, mani añí nize atta kúci agi gudi gola, añára ezzone ezzone muhabbot gorí na biya goijjí, ar to hono ARSA baza nai. Ji. To arekkán hotá de añár háte bafe mani ki ARSA eni giyói hoi, foila fottóm lote biri biri tulle, tohón añíyo tulli mani hono ARSA enu ane, hono guruf enu ane aren hoire. Ji, añí ji. Atta kúci biya goijjí. Ji. Toi ehón añár baf ma añáre mani bail diyum niki hondilla hoile tiañ foicá diyum, tor cúna cani diyum, añí loi zan hoire mani song gori biccác diye tará añáre. Ji. Toi añí zaiyore zottot gi mottón tará añáre bañdí yore beci maddor gori yore. Ji. Ji, fúnir, fúnir, añí fúnir. Maddor gori yore mani ARSA r biruddhe video tula bai. Ere añár abbu ezzon head mazi Nur Hosen hode ibáyo mani share asé. Ji, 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 head mazi hode ibá hombol no gor, ibá hombol no gor. Ibá 2W r maze head mazi hoijje de ibá. Mani ki tuáñr baf loire híba loi udda mani share gori ore mamala yián goijje de héndilla udde di. Ji. Híte boldi ar gora to híte head mazi ARSA r biruddhe hami bekkún gorem fiyar ute boldi gora bad diri. Head mazi mani ARSA loi ottu gom kuala de, bútore to mani ki añár abbare mani beggín ite share de to mani ARSA endilla endilla goijje buli hoi abbare gora bad di. Ji, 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 ji. Ji, toi yián to ar moto ere, ar moto aiyore baade, yián to hailla foru ar moto BDB go tuli motor yar moto, tuáñre ibá BDB kengori tula baiye de, tuáñre ere bisar maze hore bisar disar dito nigil buli hode inor babote ken ken mamala. Ji, ji. Itara mani tiañ loiyore, mani tiañ loi goittám, rifut gora baade, mani zedún rifut zikká zikká za foijjé, rifut goijjé, ji, ji. Mani hoi, tará habor zikká, mani óiya noóiya hoó, mani RSA nirjaton goijjé, RSA eto zone rape goijjé, endilla hoiyóre goijjé de, beggín head mazi Nur Husene gora baade. Head mazi Nur Husene cíkai de mani, torá thiañ zedún de fore beggín añí diyum, tui cúda ki goribi de, RSA maincé goijjé buli hoiyóre, eçé eçé zai zaiyóre beggín rifut goren hoiyóre hoiyé de. Ji, ji. Há, thík asé, buzí faijjí. Toi rifut goitté hoóide hoiyé ri, yáte rifut gorí felaiyó, tuáñr uddá, tuáñr giya uddá loiyóre rifut gorí felaiyó. Ehón zodi rifutor mazé zodi honó ekkán lami aiyé dói gile, tuñí etor mazé ki hoibá diya? Tuáñr dá hámaká sáikka goríbo, zodi honó ekkán mamala ódde dói gile, fulice, siyasi ók, ze honó ekkán ódde óile tuñí ki hoibá de? Fulicor ók, siyasir ók, ki hoibá, tuñí ki hoibá? Añí ki hoiyum, añí atta kúci, añí ki hoiyum, hono RSA baza nai, kiyólla hoile RSA zodi baza tákito, añáre maidor gori tara video tula faito. Ere no RSA kidnap no gore, no hono group e kidnap no gore. Ar zedún rifut goijje, mani Nur Hussain ma zedún rifut gora baiye, tin habu tin aile ni. Tin mani añí zedin aniyum, edin mani rifut gori Kosbazar thanar maze dibo de tara. Mani cíkai de hone, head mazi Nur Hussaine. Head mazi Nur Hussaine hoto tui zeçé mone hoó thiañ hóros goribi de beggín añí diyum, daitto añí así. Tui cúdu sirif yián gor, mani RSA r biruddé endilla video tula ba RSA r biruddé endilla rifut gor. Cúdu sob somoi yián hoito. Ji, ji. Toi héndilla hoódde thaimor mazé tuáñr bafe mamala masala yián tuillé de kiyólla? Yián kiyólla goródde endilla, endilla kiyólla goródde? Bana RSA r fuain hoiyé de, Nasima Aktar loi bade tuáñr zamai loiyóre, folana loiyóre, aró haré haré beggúnore beraiyóre, mamala inor gorónor uddecco kan ki? Masala kan ki? Tuáñr bafor masala kan ki? Hotá buzó na, fúna za, fúna za na hotá. Fúna aiyér né, hotá fúna aiyér né. Mane hoitó saá de RSA re bazar de, mane ki RSA ye ki yar age RSA ye ki Solimare zulum goijjil de asé yar age, naki RSA re, RSA ye tar bahar. Te edún masala, edún natok in, tuáñr ma só berai, tuáñr baf só berai re, eto dhilla tamacá goródde, yiánor masala gán zainto saidde, bana hámaka, RSA ye goijjé, RSA ye maijjé, RSA ye goijjé, RSA ye maijjé, RSA ye dóri loi giyé, añárar uore zulum goijjé, rape goijjé, añár beçire maijjé, añár fuaindore maijjé, iín kiyólla goródde, yiánor masala gán ekkán añáre sáf gorí buzái do na, koume buzí fare fán. Añí, mani añí Arfatolla aái zaigói baade añár bafe RSA re bisar diyé. Toi RSA r fuainde no aní de ere, toi RSA r fuainde zuab diyé hondilla añára no aní. Toi RSA r fuainde no aní de ere, aine hoi ki hoi faribo? No faribo. Hone faribo to. Ji. Toi no ane itara okkán hoiye, itara to honodin misá hotá no hoó RSA ye. Ji, ji. RSA ki misá hotá no, RSA ki misá hotá to duniya de ulde zaito. Ji, ji. Ó, añí fúnni de, mani añí fúnni de, ibá zaigói baade RSA r fuaindóre bisar diyé, RSA r fuaindó hoódde, maiyafuaindór mamala mare añárattú muribir mana, zeré tete zasé mare nak gola no dibolla, yián añára gorí no faijjum. Hén hoiyére zuab diyé mottor, mani tarare Mahamud bái, ene hotá yián endilla diya. Ibá de to mane zamair fúañti giyé goi, toi bafe dase RSA re bisar diyé, RSA ye hoódde hítara, hítara bisar, hítara kúci kúci giyé goi de, héçe añára honilla ainto zaiyum, honilla bisar goitto zaiyum. Masala héndilla uçí aiyé de, hotá to héndilla aizar goi diya. Hotá héndilla óiye de mamala. Óiye de hotá héndilla are. Ji. Hé, mani hotá ehón mamala dai ese din hoi no fari, ehón mamala ne ese ziba head mazi Nur Hussain hotá añí de aijja fúnni de ibar galattú. Ji, ji, ji. Toi iín beggún to cúni ar Solimma zibá hoór tattú biyala háibolla bát tun nái, ite za sirif ba racon nun loiyaré hát deri. Ji, ji, ji. Ó, mani ki, Solim hoóde ya, hotá to buzí faijjí de. So, mani ki, Solimor, mani ibá, Solimor background diyóre, Solimor mani muntu diyóre, ham ibá gorá bade hotá buzí faijjí, hé. Hotinor fuar ata zora hamara bade mani tissue bebohar gorodde, Solimmare tissue banai ne, mani utte mamala ekin gorabar mani RSA r biruddhe. Ji, ji. Mamala. Ji. Ji, ehón mamala héndilla asé duwa. Ji, ji, ji. Tóile iya, ehón, añár boin, gura boin zotó fusár luwa foredde kiyán goitté gile, tuáñr bafe héndilla tuáñre yar age lóti, RSA r giyan goitté lóti tuáñre hono héndilla, tuáñr bafe hono héndilla cíañ diyóre, RSA r uzu hono héndilla hono bura ara hono bidibi banaibálla tanaibálla héndilla hono tuáñre icára goijjíl de asé né hono? Tuáñr bafe, hátai bafe? Nai to, endilla nai. Ji, ji, mani masala yián uçíyore baade lotiyore mani ki, gora bad deri, mani tuáñr bafe, baáttu yián ar tuáñr hotáttu fúni de, Nur Hosen hoódde íba honó añára no fúni, tuñí hoódde añára fúni diya. Tóile yá buzí faijjí de, mani ki Nur Hosen hoódde íba bek tíya giyóre baade tuáñr bafore muúntu diyóre ham yián gora bad de héndilla diye, tiañ foicá ziín lager, dikké dikké za forer, dikké dikké áñça forer, hín beggún Nur Hosene bañdí bañdí gora bad de héndilla deri mamala masala. Tarfor añáre zedin górot loi zai, mani ARSA r biruddé háraf video tula bái uwa, ji. Edin rati, yani, tone hedmazi Nur Hosene nize baze fulic ani baade, baze dide háraf ARSA r. Mani, ji. Añár górot to dar baf meli ainne, ji. Tarfore hondilla baze diye, ARSA ye fulic di faraiyén, her baze diye. Ji, ji, ji. Tóile hotá buzonot aiccí de, motamuti ere, beggún in, mazi hoódde íba górot diri, motamuti ham iín mamala héndilla diri. Añí góre gilam de mani, añár cúna cani loi dá hosor lagi, toi ita no de bar, añí gi, toi añí ita no de, toi háraf video tula bái, yián añí, ji. ARSA r bái, maf sai, kiyólla hoile yián hono añí nize tuli de no, añí agi hoiyi onorare, yián hono añí nize icca tuli de no, ji, ji. ARSA r biruddé ar bamai tula bái de. Tuáñra hoi, tuáñra ARSA r to tuáñra maf san, ore tuñí ki hoito saiba de, ki buzaiba de, iín añí beggún bála gori zani. Incállah, ARSA r bái endilla zeddúr buzá foré eddúr añí buzáiyum, tuáñttú yián loi ferecani ówa no foribó. Eçé uggúa, motolob, tuáñr mare uggúa, añárar uddá beraiyóre uggúa galali goijjé de, théng tun tulí loi de, folana dosona, í hone gorá bái de, mane ki hoó de, mazi hoó de bóle tuáñr baf loire miyaiyóre gorá bái de, no? Hedmazi Nur Hosen añára bul gorá bái de, tará duizone gorá bái de. Há, buzí faijjí, buzí faijjí. Accá, ya, eddúr mare hedmazi Nur Hosen ar de tor hásai bafore tui ki hoitó sas, hoó fela. Há. Ya, tottú ki hoó abar de há tarare, mani tuáñr hásai bafore de tuáñr, mazi hoó de, Nur Hosen hoó de híbare tuáñttú ya ki hoó abar de duniyar modde social media mazé ere ki zana diya de tuáñr bútottu tuñí hoó, añárattú tuáñr modde céña diye bani debi. Tui zanos de yián tui hoó. Mane tará ehón zekin zekin natok sazar, ei din ki tará ki saza sazai táibo de muúntu no, naki tará natok bon goribo de? Hínor babote tui taráre ki hobi? Añí ehón hoitam saidde fura Ruáingare, fura Bangladecor sorkar ókkole hoitam saidde, mani añár góror mazé añáre bail dóre niki añár baf maye, tarfore cúna cani tiañ foicá mani añáre dibo, añár hossot dibo hoi niki. Toi añí mone goijjí mani añáre dibo, mani cúndor gori rakíbo, yián mone goijjílam. Toi añár baf maye añáre no gore, añáre ulda mariyóre mani háraf video tula bái. Ji, ji. Toi ehón Hotá, hotá bái. Hotá, ji, ji. Hotá hoitam saidde mani añár bafore, añár háte bafore de añí mani request goijjé, añí hedmazi Nur Hosenore, tuáñra duní zonore hoóidde, ar fura Ruáinga, fura Bangladec sorkar ókkolore fúniban, ki hoitam saidde óile, tuáñra zedún bul goijjó, mani bul inor honó Allah kóma no goríbo tuáñrare, ar ekkán hotá hoóidde tuáñra honó to aijjó foijjonto cómoi asé, tuáñra bála ói zogói. Ar añár bafore hoóidde, tuñí añáre loi zoto tiañ hamai no faror, tuáñr nizor zerfa asé, nizor feçor zerfa asé, no íbar loi bano. Aziya zodi nizor zerfa íbar loi zodi training gora gori, nizor cúkor samne zodi training gora gori zodi tiañ hamai faitta, tohón zotto hondilla hosto lagito. Aziya nizor zerfa no de tolla no, no, tu mani ki ek fura de fen no fure de, kiyólla fen no fure de. Azi íba añár zerfa no, íba arek beçar zerfa hoóre. Añár mare raite dine mari mari háraf video tulabor. Mane aijjó ar cómoi asé, hedmazi Nur Hosenore yó hoóidde añí. Tuñí zedún report goríbolla tiañ diyó, ki gorí faijjó de kessú gorí no faro. Alhamdulillah, añí ilmi habor diyan. Hono ARSA, ARSA r hono bifod no óibo. Tuñí ki mone goijjó ar ze ARSA lu ottu gom kuwalai ma tolottú gus mari diyum, no fariba yián. Añí tákite no fariba. Ji, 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 cúkuriya. Tóile yá motamuti tuñí hoitó sódde mani ki hítara zedún goijjé bana ARSA re ducmoni goríbolla, ARSA re mani ki háraf banai félaibolla, ARSA re bura nozoror mazé, maincór nozoror mazé, bura nozoror mazé aníbolla, ibá tuáñr baf loiyóre Nur Hosen hoódde híba loiyóre, añí Nur Hosenore añí no siní, ammá tañí Nur Hosenore háraf hoódde hín laiba, tuñí nize zubane issue doódde Nur Hosene goijjé de yián. Tóile yá buzí faijjí de, mani motamuti zedún tuáñr bafe goijjé hín, Nur Hosenottú tiañ foicá háiyore bade bisar tisar erikká folana dosana gorá bade tuáñra loi udda gorá baide, mani motamuti tiañ foicá kessú tuáñr bafe háite faiyé, hétalla ma mane motamuti ham yián goijjé de héinla odderi. Ar sára hóraf banai fele deri, ar sára duniyar modde kala banai fele de héinla odderi mamala. Hénna to? To iye giya, to zamai hoçé, zamaire to hoçé dake. Tattú issue lo, zamaittú fusár lo. Ji. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ji, alhamdulillah, tuáñrar babote eçé beca beci social media mazé mamala ókkol soler, sippa yade onor wife e de kessú hotá hoiyé. Tóile ehón onottú ki hoó foredde, yián mamala hoddúr sóiyi, hoddúr gollot, ki tuñí loiyóre Nasim Attar loiyóre niki baladuri, Nasim Attar ki baladuri dóre niki óiye de né niki, keéngorí loi giyé de, ARSA r fuaindóre bazai de barbar, yián ekkán gorí saf goríyore shortcut or mazé cúndor gorí buzái diba buli acá gorí. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam. Abas bazi zargói diya. Tuáñr abas mute ói giyói, WhatsApp or abas mute ói giyói, abas mute ói giyói. Abas mute ói giyói de. Ítara no fúner, ya, aiyér abas aiyér. Eto sala no. Hotá tuáñrar hono abas mute ói zargói. Abas. Eçé net loire komzur. Ji, ji. Mane añára ekta kúci aiyí de hoiban diri hone. Ji, ji. Na, na, onottú hotá yián hoó foredde, onottú hotá añára duní zone razi kúci óiyore aiyí de héinla niki ar tuñí ibáre baladuri loi giyó de. Yián tuáñr zubanottú kúci kúci goijjó de yián hoó foredde kiyá? Yián duniyar muúntu ekkán mamala, yián masala beci dhoóñr ói boi táikke, hétolla hoó. Hotá buzí faijjó né? Ji. Yián Allah onottú hotá loi. Ji, ji. Tuáñr yó maiyafuaye kúci, ador lagi, tuñí yó maiyafuare ador lagi, tuáñra duní zone kúci gorí goijjó de héinla deri mamala. Ji, ji. Tóile héçe hono ARSA r fuainde zaiyóre, baladuri zaiyóre hono, héçe ibáre zaiyóre hono, hono ki ainne de héinla nai de no né? Na, añí hono ARSA no gorí de, hono group ainne no de. Ji, ji, one tuáñra duní zone cúndor gorí mocuwara goríyore giyó goijjó de, añára biya goijjum gorí loi giyó goijjó de. Héinla gorí. Ji, ji. Ji, cúkuriya, hotá héddur hoi faijjó de, yián hoddá beci cúkuriya, tuáñr hálot biya goijjó de, tuáñr hotá tará no hoó de, yián buzí faijjí. Tuáñra biya goijjó de, habos goijjó na, yala habos goijjó na, tuáñra biya cádi goijjó de. Goijjí de, goijjí de. Yián de, mane tuáñra biya cádi goijjó de, héinla moloi dhakaiyóre, gaba fanna loiyóre, héinla hono habos fanna niya lagiyé de, héinla asé né? Asé, asé. Asé de. Ji, ji. Habos to engiri dahá asé eriya. Habos to engiri dahá asé. Tákile. Habos yián eçé no de. Ji, ji, ji. Añára geramot biya goijjí na de. Ji. Eçé añár moór górot táki de. Ar osubida nai, osubida nai, yián ar motto time or mazé yián añí tuli loiyóre, te komore dahá diyum, hono osubida nai. Tóile Mamunur bái, hotá ar hono goli zargói né ki, tái zargói, kiyólla komore saf sutura gorí buzái diya foribó. Toi onottú kessú táke de dekíle one hoi faribá. Ehón hotá óiye de, añí itaré eddur hoiyum de, ehón tui Nasim Attarore tui loi giyós diri, hé no né? Tóile ehón tor zoriya, tor zoriya hodún hodún manúic zendilla niki honikka liyare baza nai, manúic héginore olla buliyare Solim báiye mani, siyasit bisar der, fulicor bisar der. Óti fare ítara fulicore, siyasire tiya foicá hábaiyare manúic héginore pressure diyare dase mare dhakit fare. Manúic héginore zodi ki tara dhakiyare fulic ók, siyasi ók, zodi ki sip der dóile hono kessú gorí action loibolla, zuk goródde óile tuáñra beça beçittú sisiyan ammare házir ówa foribó de, mani añára atta kúci de así de, e manúic eginore añára no de sini, ite ducmoni goríyare sisiyan goródde, héndilla tuáñra duní zone hoi faribá né? Hoi farim de, incállah. Ji, mani manúic eginore zodi zulum goródde óile hon loi zaiyare bala. Iya, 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 Mamunur bái, Mamunur bái, Mamunur bái, iya, koi bana to añí fusár loi. Tuáñrttú añí tuáñra hoito saidde, añí ubar kittá de ubar ikká tani ora hoidde no. Ze honi kiye RSA r fuaindólla ók, tuáñr zamailla ók, tuáñr hóorolla ók, RSA r honó komandarolla ók, honó báiyolla ók, ze honíkka zodi tuáñr bazadi zodi honó fulice, honó siyasi zodi dóijje dóri gile, tuñí ki hoibá de, tuñí mazé añáre bari gorí hotá yián hoó. Ze honó ki? Ze honó ki dórile ki hoiyum, añára duní zon atta kúci biya goijjí de, kiyólla hoilé añára aijja no honó guruf no niza, ar Rohingya maincé yó, ar bor niyondro maincé yó, mani ken hoiye? Ji, ji, ji. Ya, abas mute ói zar goi de tuáñr héçiyaré bar bar. Añár zottót ór doya honó uggwá wali godor nái, añár baf óiyo hátái. Ji, toi ji. Añár zottót háraf hássa gorí to saiyé, to añí atta kúci, añí nizor gín nize biya gorí félai de, añí nize atta kúci biya goijjí Muhammod Arfat loi. Ehón hotá hoitam saidde, fulic ó no, siyasi ó no, uggwá mani ki onno bidecóttu uggwá manúic aile mani añí hondilla hondilla, añí atta kúci biya goijjí de. Añí honó gurufe nigiyé de no. Ar endilla gurufe nigiyé formanó nái. Ji, ehón ji, ji. Hotá hoiyé de, Nazima, yián mane sekinore ze honó zonore zodi ki fulice dóri loi zagói, siyasi dóri loi zagói, dóre example endilla hoit fare, tuáñra baza asó zikká ain, tuáñra maiyafuaine diba ki no dibi, hén hoiyaré dóri loi zagói, tákibo, uggwá example hotá hoiyé de. Yián ammare tuáñra duizon to hádir ówa foribó, tuáñra mane sekin kiyal nai no de. Egin to honikka ammare baza nai, añára beça beçi razi rabbot loi de. Héndilla hoi tuáñra hádir ói fariba to? Incállah farim ze. Ei hotá, main hotá óilde híyan. Tuáñrattú endilla zodi zulum goródde óile. Mani hondilla hoilé mani Ruáingga beggúne hoitám saidde, fura sorkar do arekkán hoitám saidde mani añí nize atta kúciye biya goijjí de ar onora añár biruddé loi onora tana-tani no goríba. Kiyólla hoilé añára aijjó foijjonto añára honó gurufe no niza. Añí nize añár zamai añí atta kúciye biya goijjí de. Añí nize basi añár zamaire añí atta kúciye biya goijjí de. Kiyólla hoilé añár háte baf. Añár háte bafe no, tar de ki mani añár biya no. Yián. To ar ditiyo ene mani añár bisi bisi tiya hama. Ji. Yián óile añí nize atta kúciye Muhammod Arfatore biya goijjí de. E bicoy niye onora honikka tana-tani no goríba. Ji, ji, alhamdulillah, cúkuriya, tuáñr hotá buzí faijjí. Tuñí hoitó sór de ki, ze honó ekkán aiyók, añár babote ze honó ekkán sorkarottu ók, ze honó siyasittu ók, ze honó ekkán aile, motamuti hítara añáre besiyóre tiañ háibolla goijjé de, iín ekkán de sóiyi no, iín de asé maincóre hánnasún bazaiyóre de asé, ítara de asé, ARSA re hóraf banaibólla, añáre besibólla fikir goijjé de hotá yián tuñí hoibá deri. Ji, ji. Cúkuriya, añárar Mamunur bái, te Kasim bái, tuñí Nurul Sinha hoódde hát mazé ítar ki hoibá tuñí? Ehón añí hoitó sailé, ehón añí tuáñre ekkán hotá hoi, Mamunur bái. Te ehón añárar de asé, ehón midiya ziín asé, Ruáingar ziín niki hotá tará hoó, hítarare ehón ek hotá zodi tuli dóijje de bóle bot bot galali goré, hotá buzí faijjó niya? Te bura añára galali goré. Ji. Te hétolla bóli ore añára yiánore aró Añí hoi, añí ekkán hotá hoitám, hondilla, ehón añáttu uggwá wali geda nái, honó aijja uggwá baf ma nái. To ji. Ar añár ore tákile yó añár ore ehón añí fuci no farir, kiyólla hoilé añár ore zaile ehón, mani ki, añár baf ma duní zone fulic loi zai ar añár ore tará hamla gorer, ar uggwá ARSA r maincóre baf no der. Ehón añí fura Ruáingare hoóide, onora mani kucíc goríba de hondilla, mani añí ki cántit tákiban, onora yó mani añáre kissú help goríbar cesta goríba, kiyólla hoilé aijja añáttu uggwá honó baf ma nái, uggwá wali geda nái. To añí nizor atta kúci añí zamai basi loi bóli, añí zamai bái aijja honó mani eto bor confuse no, ham tam gorí fare de endilla confuse no, kiyólla hoilé onora dekkón to bidiyó mazé añí zamai bái hondilla. Tar onora Ruáinga bái, hoito onora mani añáre help goríbar cesta goríba. Añára to ehón añára gór bari sára, añára aijja itar gór dudin, itar gór dudin, itar gór dudin, endilla gorí táki de. Ji, ji, buzí faijjí, tuáñr hotá yó buzí faijjí né. Cúkuriya, tuñí héddur koumor muúntu aiyóre de asé hotá yián directly ere hoi faijjó de yián beci beci cúkuriya, incállah, tuáñlla héndilla modotolla héndilla cesta goríyum, añára zeddur fari eddur. Tóile ar muúmikká zedukkún mamala aibó, iín bekkún tuáñr ore muúte goríbo de kiyólla, ze honó siyasittu ók, fulicottu ók, folaনাttu ók, aibó de híinor, ARSA r bái endilla monzakka bazai de híinor, tuñí daic daic hoi félaiba. Tóile ya, cúkuriya, Nasim Aktar, ya Mamunur bái, tuñí ziyán hotá hoiyó, zibá madi hoó de ibár nam ki nam de? Nam ó toratori gorá zaibo. Nurul Sinha. Hén madi Nurul Sinha hoó de ibáre añí ehón hoi no faijjum, kiyólla hoór né? Age híbar dhákottu kessú hotá fusár, hotá lowa foribó. Kiyólla añí ehón hoóidde, añí midiyar mukóttu hoitó saidde ói gile, añáre gollotot bazai dibo de hétolla. Te híbar dhákottu kessú maincóttu añí de asé aró kessú hotá fusár loiyóre ehón social media mazé kanor hín loi giyé de. Híyanore aró zasai basai goríyore baade foroborti Ar moto, incállah, añí tulibálla yíanor giya asé. Hár koumoré zodi hénna goródde óile. Thík asé, thík asé, añí Nurul Sinha hoódde ítara añí kessú hotá hoiyí na. Ji, hó, hó, tuáñr añí hotá hoiyí. Añí Nurul Sinha hoódde, Nurul Sinha añí toré hoóidde, tui zodi ki golot rastar mazé, golot maincóre tui zodi ki golot bebohár goródde óile tui rastat ziyánot asós, yíanottú Allar waste, Allaye tobar doroza hámica kúla raké. Tui zodi ki sisiyán mar, sisiyán zodi ki tui zodi ki zari rakódde óile, ekkán hotá tui mone rakíbi, Nurul Sinha, munafek beci din basi no fare, zedukkún goruk goruk Allaye hókkor fúañti sáat de de, munafekor fúañti Allaye sáat no de. Ji, ji. Lekin tui zodi ki sisiyán Nurul Sinha zari rakódde óile, mane tor uore ki hálot óibo de híyan Allahu alama zane, Allar torfóttu óibo de. Añí toré kessú gorí no faijjum, tui añáre kessú gorí no faribi. Mogor tui mone rakís, fura koume tor namoré aziya lóti fura 40 lak koum beggúne mone rakíbo de, Head Mazi Nurul Sinha hon bollokor? Ya, 2W mazé H, bolok H, tarfor ar uggwá de, mane ibá bitiri hoito hon ki bolok, no zani. Ibá bitiri hoito ibá táke, Head Mazi Nurul Sinha ibá. Kutub Alom. Hé. Zendilla uggwá, 2W bolok, 2W bolok, Head Mazi ibá, hon ere táke. Nurul Sinha, tui rasta híyan lori zagói, ar koumoré tui zulum goríbolla cesta no goris. Zodi ki tui zodi ki zulum, iín zodi ki tui zodi ki zari raikké dóile, maincóre asfasor maincóre duk dibolla, zodi ki zari raikké dóile, toré lamba hotá no hoiyum, eddur mazé tui gom ói zagói. Baade ze zeddur lama híte heddur bize de, tui zeddur lamibi tui heddur bizibi thaim aile. Lamba hotá no hoiyum, añár hotá eddur mazé céc eriya. Añár hotá hoiyé de héçe zodi ki gollot ó, fura Rohingya koum, beggúnottú sáñço boro, beggúnottú añí maf sai, maf gorí diba. Ji, ji, alhamdulillah, cúkuriya, Mahamud Nur bái, cúkuriya, jazakallah khair. Añí 1 minitor mazé hoi feli, ziba Mahamud Nur hoór, Mazi, Nurul Sinha Mazi, meherbani gorí Allar waste koumor montú hári no fariba. Tuñí ze maiyafua, gura uggwá maiyafua, íbar óile tuñí besa kina gorí, baf loi, hátá baf loi miliyóre ziín goittó sór, Allar waste meherbani gorí iín hamottú lami zogói. Muúmikká duniyar muúntu kalar no óite, aijja ekkána gorí hoiyé de maiyafuaye. Ar mottú zodi fura saf beggún hoódde óite gile tuñí aró kiyót fori zaiba goi, dukkót fori zaiba goi de tolla. Tuñí meherbani gorí Allar waste tuñí gom ói zogói, ecók ham iínottú lami zogói. Hotá buzí faijjó niya? Ar cúkuriya, Nasima Aktar, tuñíyo kessú hotá hoiyé de, iánor mazé beci beci cúkuriya. Ar Mahamud Nur bái, tuñíyo de asé thaim hóssa goríyore, kessú duniyar baf báindore, koumore, zatire buzái diyé de, iánor mazé onora dini zonore añár torfóttu beci beci cúkuriya. Añárattú hók kan zana dibolla zoruri asé ni, ARSA r fuain hottú aiccé, tará golot goille tarare añárattú tará añára tarare basite no diyum, ARSA r fuainde goijjá hoile zodi sóiyi hísabot táile añára iánore basite no diyum, añára iánore tuli dóriyum. ARSA hoó de íba hottú aiccé, íba Ruáingga, híte háraf óile, híte háraf ói goilla, hítar hámaká tala foribo fura koumottú. Ji. ARSA hoó de íte hottú aiccé. Ji, ji. Hottú óile main yián. Ji. Oi, thík asé, tóile cúkuriya. Ji, ji, cúkuran, jazakallah khair. Incállah, Nasima Aktar sinta no goijjó, Allah asé, ona Allah ye thík gorí dibo, tuñí sinta no goijjó, añára tuáñr kessú modot sodot goríbolla cesta goríyum, incállah. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.